sere lagai diba. Ar huk ina bidal lagbo, ha? Kaisa patimung chini tini chwng hom dorom khai, chwng chini tini Tipra Motha asana sal khlai tongmani. Aboni bisingo chwng khnakha chini Bharat Sodar, school o room swnamnaijwk chini bukhukjwk khoroksa, bukhukjwk khoroksa a jaga o Sumon Chaudhary kaisa teacher, bo bono physically mane emon khai khaikha bini private part rok, bini private rogo bo emon khai wngkha. O cherai tabuk chini o bukhukjwk bo lasijagwi tabuk bo, tam hinani, bithi chawi nakha. Mane bini condition berai serious, tak bo Khowai sak hamnogo, tak bono refer khai tongo, chini GB sak hamnogo. O Sumon Chaudhary bo swkango tongmani bo Bharat Sodar High Secondary School o bo teacher khai tongmani. Kintu but bo tabuk a jaga kwrwi kha, hai phano bo tini sabo ringwi bo thangkha saimanya, bo amtwi hai gotona kwbangma wngkha Bharat Sodar school o, kwbangma student rok bo amtwi hai gotona wngkha, swkango bo wngkha. Aboni bagwino i jagani chini amchaini, Champani amchaini lukurok bono soijiya wngwi bono kubuni jaga transfer khai rohormani. Aboni bisingo phano bo tini teisa o school o phaiwi tini abo hai samung sitra khai phaikha. Hwnkhe but chwng abono sana muchungo naidi, muti hai khe mang chini Tiprasa rok, chini Tiprasa bwsarok thungjago, cheklaijago, rape khaijago, romphrejago, abo hai wngwi tongo. Kintu thik moto majra maya. Tini khai ekdom jaga manjakha, mokol bai nukha, bini mung mano, bini address mano, bo jaga tong, chwng jotono sai mano, chwng tabuk naio, dati dati, tini ro police rok phaijak, chwng tak police bai bo kok sanai, police rok tamo wngmani tamo wngya jotono nugwi thangkha, bithi chajak chini bukhukjwk bo ekdom serious condition kwlaijak nuk thangkha. Borok tabuk jodi dati dati o Sumono thangwi arrest khai jodi action naiya hwnkhe chwng Champani borok plus Tiprani Tiprasarok nila khai tonglak, moni bagwi kotor choba tisanai dati dati o Sumon romjakna wngthun, romwi bono je raida o tongmani phasi ya khe phasi, jail ya khe jail bono riwi dati dati no abono solve khairina wngthun, ang chini naimwthang bodol ni bisingtwi abono koina muchungo. Tamo hindi bini nokthai jaga saiman tongo. Bo boro tong sai tongo, bo bo jaga chakri khai saiman tongo. Abo saimani bo jodi tabuk chini prosason jodi bono thik moto romwi majra rimaya khai, kintu aphuru khai prosasonni saka bo chwng yasi sunnani baidho wngnai. Aswkno sana muchungo hai se. Sakari tamo kha tini? Tini school o Saraswati mwtai din, mwtai o thamani cherai no bong master agi tonglangnai Sumon Chowdhury transfer thama phung. Tini hai nimontron chana phai tehe romphre supre khai phung bono rape khaina nai phung. Hingkhe abo bagwi lachijagwi nogo thangwi bis sinjo bithi chai tongkha. Nini cherai o school o pori, Bharat Sodar school o? Bharat Sodar school o. Bo class o pori? 12 o. Tabuk bo jaga o? Tabuk hospital, Khowai hospital o. Belai da serious wngjak bo? Serious wngjak. Ma tabuk norok bono borok twlangnai GB da refer khaikha? GB refer khaina hinlai tongo. Cherai belai serious wngjak? Belai serious wngjak. Tabuk nwng o Sumon Chaudhary no tamo nai? A Sumon Chaudhary khe arrest khainani abo tang kha. Nwng khai bwrwini tam kwlai kha? Bwrwini bupha. Nwng bwrwini bupha khe kakani bumung? Sachinanda Debbarma. Hwnkhe para? Wngkha Hatimara. Hatimara. Bwrwi bwsani boyos bwswk wngkha na nini cheraini? 18 bosor. 18 bosor. Bo class o pori bo? 12 o. Acha, thik ase. Tabuk nwng Sumon no sasti naio? Wngkha tini mane chwng wngkha photo bwjaklai tong phuru ta, wngkha Amit sir wngwi tei bini bihik bo tongo, hwnkhe bo chwng photo bwjakma jaga phaiya hwnwi bwsak swrabwi tong tongphio, hwnkhe Sumen sir ta, hwnkhe ulo khe Elijah no khunju gana o serek serek khe rok sao ta, bini logi o hor rogo kwlangya hwnwi berai rina rok hwnwi, hwnkhe tei bwsak rok bo tangkha bo. Hwnkhe bohok rok bo ta, bohok rok bo tangkha. Hwnkhe atkhe mang no rwthar mang tong su, hwnkhe Elijah bo khub khari khari naikha, hwnkhe tamo bo swrap swrabwi thango. Hwnkhe ang bo, hwnkhe bo ulo khe phaikha, bo phaiya hwnwi adir rok mang tang tongkha ta bwsak, bwsak rok tango. Hwnkhe ani bo kisa kisa tang tang do, mane bo bohok rok, mane ukulok phikung ta, phikung tangtwi tangtwi rok khaio bo. Abo bo master? Abo Sumen sir. Bo o school ni da, bo Champahor Barsodar school ni da bo? Bo agi o khai oron phurungo khe daga thang pai khe da bo. Transfer wng thaka. Suman Chaudhary hin sari ti. Je o gothona khainai sani bumung wngkha Suman Chaudhary sir. Hwnkhe bo to transfer wng thaka Sema o, hwnkhe bo taklai chini school o Saraswati panda mwtai. Hingke bo aro phaimani ta abdo hai gotna khai. Bini sago chuwak bahai bahai bungo kisa kisa. Bo chuwak bo nungo? Chuwak bo nungkha. Chuwak bo nungjak, kisa bahai bahai tongo. Je bai kok sanai rok. School o tini wngkha se kaina bwsa Saraswati puja. Saraswati. Hingke aro master rok chuwak nunglaio. Mane bo nogo biyang no hai khe sai me to phano bahai bahai rok wng tong ta bini bwsak. Acha. Hingke bo tei oro uluk nok tang bono rom nangliya bo khar thangkha tei da? Bo phatsa khar thangkha chwng. Bono kok swnglaimani hingke no bo khar thangkha po. Bo ki bo Tiprasa bwrwi no omtwi mano khai no khwna tei bini khobor agi rogo. Khnakha, agi o bo khnakha. Ekbar gothona. Agi khe tam kha bo? Iko abo student ni nogo no habwi akhunwi tam gothona khai po, gaphuru bo jurimana rok nangkha bo. Ta khe norok bono tam khaina muchung mankha hwnkhe mane tam naina muchung norok? Hwnkhe to bo je hamya khaimani bini bono hukum ma rinai no. Chwng sasti sano abo bono rina bagwi. Hwnkhe nwng khai o bwrwi ni tam kalai kha nini je nini. Ani khe best friend. Acha, nwng bo class pori? Ang 12 o. Bo school o? Bharat Sodar. Acha. Abo ki tini headmaster to tong aphuru gotona phuru? Hi kwrwi. Headmaster phaiya tini. A je master nongno sak romnai, nongno sak tangnai khe abo wansa china, bini bung tamo Sumon Chaudhary. Sumon Chaudhary.